kha Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. RVA. RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 8, a fate 21 ihsin 30 tiang. Jesuh in an hnenah, "Kei cu ka feh ding, in hawl ding nain nan sualnak sungah nan thi ding, ka fehnak ahcun nan feh thei lo ding," tiah a ti. Curuangah Judah mi hotu pawl cun, "Ka fehnak ah nan feh thei lo ding," tiah in ti. "Amah le amah thah awk a tum a si pei maw?" tiah an ti. Jesuh in, "Nannih cu thuailammi nan si, asinain kei cu tlunlammi ka si. Nannih cu hi leilung ihsin nan si, kei cu hi leilung ihsin ka si lo. Curuangah asinain sualnak sungah nan thi ding ka lo tinak cu. Cule keimah cu keimah ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si," tiah a ti. Cutikah annih in, "Zoso na si?" tiah an sut. Jesuh in, "A hramthawk ihsin ka lo simmi kha a si ko. Nan thuhla hi sim ding tampi ka nei, mawhthluk tlak nan si zia khal hi tampi rel ding ka nei. Asinain i thlahtu cu zumtlak a si ih amai hnen ihsin ka theihmi lawng kha hi leilung ah hin ka than," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Pa ih thu a sim kha an thei lo." Curuangah an hnenah, "Mi Fapa hi nan thlai tikah keimah cu keimah ka si ti kha nan thei ding. Cule keimah ih thuneihnak in zianghman ka tuah lo. Pa in sim ding ih i fialmi lawng ka sim a si ti nan thei ding. Cule i thlahtu cu ka hnenah a um ih keimah lawngin i tanta dah lo. Ziangahtile amai lungkimmi lawnglawng ka tuah a si," tiah a ti. Hi thu a simmi a theitu tampi in Jesuh an zum. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan ram in Bawipa a lo ṭul, kan nunnak in a lo ṭul. Kan ram damnak thutak cu thlarau in phuang law, aw thang aw nem in kan sim, mikip in an thei thiam lo. Kan ram in Bawipa kan ṭul, saduhthah na si. Thiang Thlarau in in ṭhang law, cungnung bik Bawipa, na mi pawl in rundamnak atu thei thlang seh. Kan ram hrang saduhthah Khrih ah duhdawtmi nan zaten cibai. Tuihsun keimah cu keimah ka si. Nambar mipum siarnak bung 21 cang 4 in cang 9, Sam 102 cang 2 in cang 3, cang 16 in cang 21, John bung 8 cang 21 in cang 30 sungin John bung 8 cang 24nak kan run siar ding. Cule keimah cu keimah ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si, tiah a ti. Hi tuihsun kan thupi dingah cun keimah cu keimah ka si timi hi si ding. Hi thu hi Farasi pawl in an rak theithiam lo vekin, atu lai khalah a rak theithiam lotu kan um lai ding. Jesuh hin hi thu a sim tikah a Pa in a thlahnak thu a langter ih, hi thu thawn peh aw in, thlah timi thu khalah Pathian in Moses a thlahnak thu kan hmu ih, himi khalah Pathian in hi hmin hi a rak hmannak kan hmu. Suahlannak bung 3 cang 14nak ah, cutikah Pathian in, "Keimah cu keimah ka si, keimah a simi in nan hnenah i thlah a si," tiin Israel mi hnenah na sim pei, tiah Moses hnenah a ti. Cuvek thotho in dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu hi, "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh a si. Luka bung 10 cang 16nak kan siar khal si len, "Nan thu a ngaitu pawl cu ka thungaitu an si. A lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun keimah i thlahtu khal a hnong a si," tiah a ti. Sile Moses thlahtu hi, "Keimah cu keimah ka si," titu a si ih, na zum ka zum a si ahcun dungthluntu tirhthlah pawl thlahtu khal hi, "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh a si ti na zum ka zum a ṭul. Ih hi, "Keimah cu keimah ka si," titu Jesuh ih thlahmi dungthluntu pawl ih thu kan ngai a ṭul ti khal hi kan fiang awk zet a ṭha. Ih Moses ih a thupi lo, a thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Pathian lawng a thupi ti sehla, Israel pawl khan runnak an ngah thei pei maw? An ngah thei lo ding. Ih Moses kha Pathian ih thlahmi a si ti an zum ih an rin ngam ruangah Moses ih thungai in luatnak an rak ngahnak kha tampi kan hmu thei si. Cuvek thotho in tulai khalah dungthluntu pawl an thu ngai a ṭul lo, a thlahtu Jesuh lawng a thupi ti sehla ziang kan cang pei? Mi tampi cun dungthluntu pawl ih thungai a ṭul lo, amah Jesuh a thupi kan ti ṭheu ih, himi ah Luka bung 10 cang 16nak kan vun zoh si len, kan siar zo vek khan, "Nan thu lo ngaitu pawl cu ka thu ngaitu an si. A lo hnongtu cu keimah i hnongtu an si. Cule keimah i hnongtu cun ka Pa, keimah i thlahtu khal an hnong a si," a ti vek khan, hi dungthluntu pawl ih thungai cu Jesuh ih thungai a si aw ih dungthluntu hnongtu cu Jesuh hnong kan si mai. Cun Jesuh hnongtu cu Pa hnong khal kan si. Cuti si ahcun, "Keimah cu keimah ka si," titu kan zum lo si ahcun, ziang kan cang ding ti hi kan hrangah ṭih a nung nasa. Ih tui kan siarmi sung kan vun zoh a si len, "Keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si," tiah a ti. Ih John bung 8 cang 24nak ah hin fiangten kan hmu thei si. Curuangah kan hrangah himi a thlahmi pawl hi kan zum lo a si ahcun kan hrangah hin ṭih a nung. "Keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo a si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding," ti a si. Curuangah tui dungthluntu pawl ih zirhnak le kawhhranpi ih in zirhnak pawl hmuahhmuah khal hi, "Keimah cu keimah ka si," a titu Pa siseh, "Keimah cu keimah ka si," a titu Jesuh Khrih siseh, anmai ṭongka suak ih an thlahmi le himi leilung tlun pumpi rundamnak hrangah hin a ṭul a si ti ih an thlahmi si vekin, keimah cu keimah ka si titu ih thlahmi hi thlahtu lawng an thupi ti loin an thlahmi pawl hi kan hrangah kan rundamnak a si ti hi kannih hin kan theih fiang a ṭha. Cumi kan pom thei lo si ahcun keimah cu keimah ka si a timi a si, keimah cu keimah a simi ka si ti hi in zum lo si ahcun nan sualnak sungah nan thi rori ding a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Jesuh Khrih ka sung ih a um hnu cun ka duh zawng tuah thei ka si nawn lo. Amah ih duhnak lamzin ah ka feh hnu hi cun ka himnak le ka cahnak ding lawng a si. Aw ka nunnak, Jesuh ka hnangamnak, ziahsia thlaphang in ka um lai khalah, i hngilh siang lo ding i kilkhawitu Jesuh, Jesuh lawng ka tluangkhawnnak ka bik a si. Hnangamnak ka salsuak Jesuh Khrih ah ka lungawinak hi ka sim cawk lo. Leitlun mi in an hmu lo nunnak thuthuk cu van lungawinak lawngah tu ka si zo ve. Aw ka nunnak, Jesuh ka hnangamnak, ziahsia thlaphang in ka um lai khalah, i hngilh siang lo ding i kilkhawitu Jesuh, Jesuh lawng ka tluangkhawnnak ka bik a si. Aw ka nunnak, Jesuh ka hnangamnak, ziahsia thlaphang in ka um lai khalah, i hngilh siang lo ding i kilkhawitu Jesuh, Jesuh lawng ka tluangkhawnnak ka bik a si. Aw ka nunnak, Jesuh ka hnangamnak, ziahsia thlaphang in ka um lai khalah, i hngilh siang lo ding i kilkhawitu Jesuh, Jesuh lawng ka tluangkhawnnak ka bik a si. Jesuh lawng ka tluangkhawnnak ka bik a si. Tuiṭum ahcun sual sungih tlaknak thu run simnak ka nei ding. Sualnak cu ziangtin kan thei thei ding? Sualnak cu milai thuanthu sungah a kop in a um ringring. Sualnak thu cu Baibal thu thawn a bikin Runtu Khrih thu thawn kan ruah asile fiangten kan thei thei a si. Sualnak a tam asile Pathian ih zaangfahnak khal a tam sinsin. Vancungmi pawl sual sungah an tla timi cu ziangti can a si? Thianghlim Baibal le thuanthupi in Satan le khuavang pawl cu vancungmi an si dah tiah in sim. Pathian ih sersiammi an si ih sual sungih an tlak hlan ahcun a thianghlimmi vancungmi an si. Asinain Pathian le Pathian uknak ram cu anmai duhhrilnak thawi an el ruangah meikang ram, hell timi khal a um thawk a si. Hi khuavang pawl cu milai hnenah an tlangleng ih Pathian an do, asinain Pathian in Khrih sungah Satan cu a neh a si. Milai sualnak hmaisa bik cu ziang a si? Khuavang in milai hmaisa bik a simi Adam le Evi sual a sawm tikah Adam le Evi in Pathian thu ngai loin khuavang ih thu an ngai sawn a si. Pathian tel lo le Pathian thu ngai loin Pathian can an duh ih Pathian ih thu an el. Curuangah Adam le Evi cu hmakhat tein anmai hrang le an tefa sin hrangah thianhlimnak le zawnruah thiamnak ih zaangfahnak laksawng hrampi cu an hloter a si. Sual hrampi kan timi cu ziangso a si? Thianhlimnak le dingfelnak hrampi a um lonak hmun cu sual hrampi a si. Milai cu sualnak hrampi sung ihsin a rami a si. Kanmai bulpak sualnak ruangih a cangmi si loin milai kan sualnak ih dinhmun a si. Milai kan semsuahnak hrampi a bang awk ruangah hi sual hrampi cu Adam ih tefa sin pawl hnenah a pehzom vivo. Himi pehzom awknak hi mangbangza a si ih fiang zetin milai in kan thei thluh thei lo. Sual hrampi ruangah ziang pawl a cang? Sual hrampi in milai ih thil ti theinak le cahnak hrampi cu a tha a nemter a si. Cun sual hrampi ruangah milai in thutheih thei lonak, harsatnak le thihnak pawl a tong ih sual tuah duhnak thinlung a nei ṭheu. Himi sual duhnak lungput cu tisa sual duhnak tiah kan ko. Milai in a veikhatnak sual a tuah hnuah Pathian in ziang a tuah? A hmaisa bik sual tuah hnuah leilungpi cu sual in a khuh ṭheh, asinain Pathian in milai cu thihnak ah a tanta lo. Mangbangza in Pathian in sualnak cu a do neh ding ih milai cu sual sung ihsin runsuak a si ding tiin Semtirnak a tumpi 3 a fate 15 sungah kan hmu thei. Hi thu cu Runtu Pa ih a simmi Thuthang ṭha hmaisa bik a si. Curuangah hi sual sung ih tlaknak cu hmailam ah lungawinak sualnak tiah kawh a si ding. Ziang ruangah tile hi sualnak in rundamtu in coter ruangah a si. Minung nunnak cu zanmang le mero vek a si. Ṭhatlai mawi lai ah pangpar bangin a siam mai ṭheu. Jesuh nei lo cun leitlun nun hi ṭihnung a si. U le nau, A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.